tanta gente trabajando aquí, Si no está ahí arriba. es fácil que las cosas se pierdan. No sé dónde está nada. Pero cuando el jefe es un cazador de antigüedades, el equipo sabe que si se es persistente se encuentra lo que se busca. Ya sea en el almacén Aquí tienes, los encontré. o cuando está comprando por ahí. Si mal no recuerdo, Drew los trajo de la cripta de una iglesia y dijo que estaba tan oscura, tan fría y húmeda que se arrastraría por donde fuese para buscar. Tienes que dejárselo a Drew. Si hay algo que encontrar, él lo encontrará. Ya sea búscame que busca por una alacena o en la cima de una escalera. Es muy tenaz. Es como un terrier. ¿Y te hubieses metido allí? No, porque puede que hubiese arañas. Aunque fuesen así de pequeñas. Para mí, cuando recibo una llamada para ir a algún sitio, ya sea a una casa de campo, o a una capilla, o a una fábrica enorme, o a un colegio, lo repaso todo. Hay que revisar todos los recovecos que haya, porque puede que no te vuelvan a llamar de nuevo para poder hacerlo. Déjame perder mi tiempo, déjame buscar. Suelo sacar listo.